Kardom pini nalitumangno ladak West Karbi Anglong District Press Club pen mai kani nangkok alam the bangke la puhano ningduk pik chenanam athema ingdeng phokebra trok laso National Press Day arni katalon lake Karbi Anglong District Press Club alang tum tahap adak isan tu palon lo lapen pu West Karbi Anglong District Press Club ahin same ningarong kache hok lapen aman kache pipen sidil tum ingdeng phokebra trok laso National Press Day palon ponlo laso long nilitum la social media long mate electronic media long tadil tum chethek long lo KC ahin pen stame Dr. Akhai Dr. Tuliram Ronghang pen ke chenglok MP MLA sona taxi gap kaprek gazetted officer tum sitame ladak National Press Day katalon long nang chitong dun lo lapen so taxi senior reporter mande ke klem barim nai abang photum pan same karcho ajai mexita niltumahin pen denglo lapen so taxi extraordinary latum project a ot lapen architect akire doctorate laso ki una tuma pan same West Karbi Anglong long ke niltum aman chipi ponlo katu kabe bang phot trok atum aphan niltum amana peng piponlo West Karbi Anglong District along Deputy Commissioner akihai pi Krishna Borua mastame aninga wrong pense lasonong a certificate lapen memento sitame piponlo lapen District Press Club of Karbi Anglong po alang tum stame nilitum YouTube channel pen sitame theklong lo lapen through social media sitame nilitum theklong lo dak kapalon mesen anong a kachipi pherangki ke klembang phutum phan aman kipi nilitum theklong lo sitame ningduk pik alama bangke lahano lakha kreni huluni MAC constituency along inut EM KC long EM ke chodong abang phu Kangbura killing alangli kangri kang pen media atumaphan kang check lapen terrorist pumate arlua song a ota dur si media tum ke claim pose alangli karbok lason pedulo lapen lasolong ke ther ke hapta do lang enjoy na kanglit lang kon care la hai alangli ang hopen ke bar abang ke nilitum ning dukpik lasi alali phan ke condemn lo dak West Karbi Anglong District Press Club pen bangke Kangbura killing ason thot abang phu bangke EM ke chu dun puke akihai Dr. Tuliram Ronghang amorjat sike jorlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council atima phanamasi amorjat jor detlo alangli ko ana ki chok lake ratang no piyo pen klang pon bom po alangli ko ana ke thek ko ana ka chini ko an se English ke thek ko an se qualification alangli ke do lake mo zadak alangli puthak bangke tarli pon bom si mo ratang no peklang pon po tim pen amasi nilitum alangli puthak tarli damji lasi alangli sona oda dur khai no alangli son kidam tang council aso general election along alangli rat pen a favor koson pen onde alangli che pehai dalo alangli council along ka che phaim phu dun mate ang hoi ke long dun EMR pu deng de prang oath taking po semi ke deng polong lake vosik acheklo ni phai ingkoi nikan surini reng korai ni si alangli semi deng dun lo alangli semi ke deng dun a ot adur luma piniani rat tuma long alangli lason alam kangli kang ther lapen media tuma anaman ke do la Indian Constitution long stami fourth pillar posel nil tuma phan hoglo tangte alangli non media klemang pho tuma phan ko ano de birta kapachita ko ano de rong atok ano towar dolong kabe rada kaningri kisuk yun along pen ke chenglo kahomri dam pen news ke tok kapeklang pen
akhir hai doktor tuliram rong hang sitame akhirap pidon lo lapen kedam tang covid-19 hot sitame media through media pensi penang an atum ke angtan ka chongda dam tu pasame ladak mithang along ri mithang hawar mithang arong nang pachilelo tang te kangbura killing nangli phan nangke jongji lapen nangli phan nangki pujia bangke nangli claim olo mene sitame nangli aketek nangli akere nangli media phan ka chedan media phan nangli la an lam kang sak penangli ke jong nangli ketek nangli akere abang nili tum nang ka chini ji de tum ning ha lapen nangli ko an se sitalang lo media tum phan akiduk akisung alang li tek an rap lo lapen akhai doktor tuliram rong hang amastame media tum phan anong e amasta pilo stangte nang lasoda oda dur nang lilong doluma nang li kachini dam doluma media atumapan nang li akirap doluma nang li Karbi Anglong along ko anma print media lapen electronic media along anstame nili lang intung ti punang likipu non lahai news fast apanta nang li jongda news fast ke alang li latum ta chipiduk pi kabang pu atokanu a news apeklang lo lason taxi Karbi Anglong live sitame piniarni 1 million abat so se a viewers dolo lapen a comment mesen longpon lo Abirta live along sitame lason tak si mesen a comment nilitum longpon lo tek pon long lo luti kimi lason news long sitame lapen so si Karbi daily news malong news lapen so si print media hin sitame Thekar, Sampri, Drongo Express, lapen kaprek aduan stabi dak piniarni aman apeng do lanang li chini loma lanang li thek long loma nang li la ana capacity do ma nang li media tuman kachedan khut nang li akethek nang li akere media tum an so si bulatang te nang li le media nang claim not nang li le ko an ma ke claim yak son an nilituma panja ponot sitame nangli phana oda dur son non nang ke thek long non nang karji long ma ke nangli ke dak rong along a kangbura chotame ma rong along kopine ar pu nangli deng tame sitame council along kang EM ar pu kang ni pen nangli la hai alam kan ye ke nilitum kitiata nang dengon e la pen nangli phan pin rem lo la pen akhai doktor tuliram rong hang Karbi Anglong tut mas kachari alangli aphan ka chuniri ji ke nang sot abangke non alangli kangbura killing aphan particular kangbura killing aphan ar pupen pisunangji puse nili West Karbi Anglong District Press Club amai phu pen nali phan chuniri lo lapen anali phan laso ar pupen pisun se tik bangke lapen ahok pet aning aklong pen aning kachiro ya vet tik bangke nilitum ke ington te alangli putake lapen alangli phan so kiri katarlip lapen alangli puthak news ke klang along ke mo aphi abangke Karbi Anglong Thomas Council atima pan same ropon clock ta hai lasi lasona oda dura bang phu pan inut EM lo pulotang te nangli hem ke 24-hour service nangli ki PUNG nangli rat aphan ki duke la ke me jangre lapen ke boy atuma phan galanaji kerabji rong rup hawar hapat kapaching thuria pan sinangli thudon lo lapen nangli semi sita deng lo nangli semi ke deng abang nangli hem apor penangji pulotang te nangli CM nangli EM ke manji si nangli ot amasya velo nangli hem nang ki lut ajong si apora te nang jibi kok pulotan nangli ke DC le man rongoi dak EM atum ke kedam tang nili tum ke theklong antala sona oda dur theklong lela lasi nangli la an lam kang sak pen nangli kipu lapen media atuma phan nangli kachidan khut lake napen 99% atum ke nilitum aphan support ave pu lake nangli phan ke thanjia bangke media atuma phan ke mate pherang ke klembang phutum bangke political pen nangli tum party pinang ne media mate pherang ke klembang phutum ke neutral piniarni abangke social organization tuma news atopo pinaparni abangke BJP news atopo pinaparni ke APSL news atopo
la pen penap di ka bangke ASDC CPML pustame kapre kampang asong la pen DC along kopipia program si kedeng masitame media tumang bangke peklang po media pulutang te lake nangli pipi nangli hukumang bong ateng si nangli lama teng si nang kitop nang kidu nang ji nang kapeklang verji puke lake rona masi ave lake nangli phan pini nang pachini dak lo lape nangli phan nang than dak lo lape nangli ot nangli dur nang donyong se kachela rave pulutang te nangli phan ke munit hisab amasi munit atum nang bi bedet po nangli lam klar chipilo nilitum theglong lo la so lam klar ka chipi ke nilitum ningkang sam thang natawe nangli akechok poson nangli ka chipi binang jia son nangli ke thek thang natawe posi nangli phan ke condemn lo langli son abang phu ke council along mate Karbi Anglong autonomous council intercept halas ulong pas urdun ri lasinali phan la hado ke jong lasinon nilitum ka che theklong abang ke ake hai doctor tuliram rohan Karbi Anglong autonomous council ka charipon alangli ke flag la sonave la pen media tuma phan sta me alangli thek an un an ke rablo money so that positame